Selamat datang di Yuni Sukawati Channel. Di video kali ini saya ingin mempraktekkan beberapa jahit variasi untuk gamis dengan menggunakan mesin jahit portable. Tak perlu beli gamis yang mahal untuk dipakai sehari-hari di rumah. Cukup beli bahan yang kiloan dan kita buat gamis sendiri di rumah dan dengan kreasi kita sendiri. Berikut ini akan saya praktekkan beberapa jahit variasi dan berbagai sepatu jahit yang saya pergunakan. Untuk sepatu jahit yang pertama saya menggunakan stick weird foot, dan settingannya saya pilih yang S1. Kita pilih variasi G. Untuk jarak jahitannya 5. Yang variasi kedua yang C, S1C. Kita pilih S1. Untuk jaraknya tetap 5. Hasilnya seperti ini. Untuk yang selanjutnya kita pilih K. Jaraknya tetap 5. Jaraknya hampir 0. Variasinya kita pilih K. Hasilnya seperti ini. H, jaraknya 5, hampir 0. Kita pilih H. Selanjutnya kita aplikasikan settingan mesin yang tadi ke kain. Ini yang settingan yang pertama. Kita pilih variasi G di S1. Hasilnya seperti ini.
Selanjutnya variasi yang kedua, kita setting S1 C. Dan kita tetap menggunakan sepatu jahit yang sama untuk mengukur lebar jahitan agar biar konsisten. Variasi berikutnya, kita pilih variasi H. Settingannya lebarnya tetap 5, kita pilih hampir 0. Variasinya kita pilih H. Posisi jahitan terbalik agar pas sesuai dengan jahitan obras. Karena warna bajunya sudah colorful, makanya saya tidak menambahkan variasi jahitan yang banyak. Seperti ini tampilan baju yang sebelum jahit variasi. Karena warnanya colorful, makanya jahit variasinya tidak terlalu kelihatan. Dan ini hasil yang sudah dijahit variasi. Walaupun hasilnya tidak kelihatan, tapi jika dilihat secara lebih dekat akan terlihat gradasi warna yang lebih menarik. Jika video ini bermanfaat, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe sebagai dukungan agar channel ini lebih berkembang. Terima kasih.